tisubiria wakati mwingi, njema na utolea mbovu bewanilivazo bawengi. Tistahamili taupara leo, tawengi wasirongoa amba uniengeuri. Hasibabu ya izi mbovu za kafula suku unirenda uso. Maha na mezi tiraha tifuraha, sihudai pia wakati, siueleza pia zisuku, na wawe bevwahano wafuliza basa. Sirongo wa nyengi tayajayaka amba tsirongo wa nai, be na kojohujiza ambarangu leo tsihuva mengu, uhara ya ukia meso utonyangira.